Á Íslandi að verða til tvöfalt heilbrigðiskerfi þar sem efnameira fólk greiðir fyrir læknisþjónustu, lyf og rannsóknir á erlendum sjúkrahúsum. Nú þegar hafa Íslendingar dregist aftur úr í krabbameinslækningum og sökum tækjaskorts besta mögulega meðferð ekki í boði lengur á nokkrum deildum spítalans. Nú ekki talað þolmörk, heldur öryggismörk sjúklinga. Þetta segja fimm læknar og hjúkrunarfræðingur sem stíga fram í Kastljós í kvöld til að segja okkur frá grafalvarlegu ástandi á höfuðspítala Íslendinga. Jóhannes Káir Kristjánsson og Ingi R. Ingarsson taka nú við. Gunnar Bjarni, það er búið að tala mikið krabbameinslækningar og stöðuna í krabbameinslækningum. Ef þú horfir bara nokkru misseri fram í tíman, hvernig sérðu fyrir þér starf þitt og þinna kollega á krabbameinsdeildum? Sjúklingum fjölgar hjá okkur. Og meðferra möguleikum fjölga líka. Þannig að þróun gríðilega röð og við þurfum að halda í þá þróun til að vera áfram í fremstu röð. Við vorum alltaf með fremstu. Það eru teiknir loft við erum að dragast aftur úr. Það er erfiðara fyrir okkur að taka upp ný lyf. Við erum að taka upp ný lyf en ekki nægilega hratt að okkur finnst. Og ef það heldur áfram, þá sjáum við fram að það að árangur muni versna, þar sem við munum dragast aftur úr okkur ná þeim löndum sem við berum okkur saman við og að íslenski krabbameinssjúklingar fái verri þjónustu heldur en sjúklingar í nágrannlöndum. Erum við að nálgast þessa brú? Já, við erum að taka núna þegar lyf hægar upp en nágrannlönd okkar og þetta kannski ekki beinlínis hengið fyrir sem þetta eftir fram að en maður fer svona hægt og rólega niður brekkuna. Og árangur í krabbameinslækningum náttúrulega ekki mældur samstundis eða innan árs. Við mælum oft kannski svo kallega lifun í 5 árum eða 10 árum. Og þarna hafa Íslendinga verið algjörlega í farabroti á Evrópuvísu og víðar á síðustu áratugum og við erum bara alls ekki tilbúin að fórna þessu. Vilgeir, hvað eru erfiðustu vaktirnar hjá ykkur á hjartadeildinni? Þær eru þannig að það eru margir sjúklingar á allt að fáa starfsmenn. Og það þannig að ef þú alla daga, það geta kannski margir sett sig í þessi spor, ert alveg frá því vaknar og mætir í vinnuna og þangað til að fara heim, þátt að flýta þér. Það eru skilabóðum sem þú fær, drífðu þig, það er eitthvað annað sem býður. Og þú ert kominn kannski miðjan dag með langan lista af þeim verkefnum sem þú hefur átt að gera og þú nærði ekki að gera það. Þetta er það sem veldur mér mestum áhyggjum. Og þegar að allir dagar eru svona, að þá eðli málsins samkvæmt, þá fipast fólk. Þetta er bara mannlegt og þá verða mistök. Bara sem dæmi að þá var ég á næturvakt núna þessa helgi og það er sem sagt kom upp svona svokölluð mósasýking í fósforinu, þannig að það er ein heil deild þar sem er lokuð. Það sem er ekki, það þýðir að það er ekkert að leggja nýja sjúklinga þangað. Þetta gerir það verkum að það þurfti að opna hér hringbrautamegin bráðadeild sem vanalega lokuð helgar. Á mínu sviði eru einn deildalæknir og þá ég í þessu tilfelli og einn kandidat. Þannig ég var að hlaupa á milli þess að vera með á þessari bráðadeildnir sem voru að koma nýju sjúklingar inn, að meta þá og jafnvel veita bráða meðferð og sem er staðhérna nýri kjallar og hlaupa upp á fjórðu hæð upp á hjartadeild og sinna þar sjúklingum. Þannig að þetta er 12 tíma vakt og svo þegar þú fer heim þá áttar maður svo því að ég hvorki stoppaði til að fá mér vott né þurft né komst á klósettið einu sinni. Og þetta er því miður ansi algengt, því miður er þetta meira að verða normið að vaktir séu svona þungar heldur en ella. Finnur þú fyrir því að þú sért að brenna út í starfið svona ung? Ég held að það er enginn sem getur haldið út lengi. Hversu mikil stoðdeild er röntgendeildin fyrir spítalann? Já, röntgendeildin er náttúrulega mjög mikilvæg í bæði sjúklingar sem leggja sindi greiningar, meðferð og síðan til eftirfylgni, þannig að líka fyrir göngudeildarsjúklinga og við sinnum náttúrulega rannsóknum á sjúklingu frá nánast öllum deildum sjúkrahússins og allan aldur alveg frá nýburum og upp í gamalmenni og sinnum rannsóknum á nánast öllum sjúkdómaflokkum þannig að við erum afskaplega mikilvæg hlekkur í greiningu í dag og sérstaklega þegar hraðin er orðin svo mikill að það þarf að liggja greining fyrir mjög fljótt. Það er ekki mikill tími til þess að spá og speglura, heldur það að greina og þess vegna þarf það að gerast hratt og rannsóknarfjöldi hefur aukist alveg gríðilega á síðustu árum og sama tíma hefur okkur fækkað.
Þannig að álagið að þá sem eftir eru alveg gríðarlega mikið. Og jafnvel þá að líka að maður gefur sér ekki nægilegan tíma, sem ég vona að ég veit ekki til þess að hafa ekki gerst, en maður er alltaf hræddur það að maður gefur sér ekki nægilegan tíma til þess að dæma rannsóknir og geti þá einhverju tilvikum komið ranga greiningu. Það gerist núna til dæmis í síðustu viku og þar síðustu viku að það var ekki að manna svokallað röntgenfundi á morgnana þar sem við undirbúum aðgerðirnar með röntgenlækni vegna þess að þeir eru svo fáliðar í vinnu. Og það persónulega það sem ég hef langmestar áhyggjur af núna og aðalástæðan fyrir því að ég hérna í þessu viðtali í dag er það að ég hef svo miklar áhyggjur af þessum ungu sérfræðingum sem eru nýlendir heima, búin að vera úti í 10 ár og eru að fara út aftur með alla fjölskylduna. Það er eitt af því versta sem við lendum í þegar við erum að fá fólk sem hefur komið heim og er komið með nokkru ára starfslausum sem sérfræðingar og þetta er fólki sem er að fara. Og við fáum í staðinn yngra fólk sem er vissulega menntað og vel þjálfað. En þannig erum við að missa ákveðna reynslu sem að verður aldrei metin peningum. Mér langar erum að taka þess undir þetta. Ég held að í stuttum máli þá sé vandi Landspítalans kannski þríþættur. Í fyrsta leið eins og fram við komum þá er húsnæðið víða að frátöndum Barnaspítalanum afleitt. Og það er blátt áfram heilsu spítlandi eins og fram við komið. Sem dæmi má taka þá sýklarannsóknardeild spítalans, öflugum mikilvægadeild, hún er í 40 ára gömlu bráðabirða húsnæði. Tækin eins og hér kemur fram eru sum úr sér gengin og ekki takt við tímann. En í þriðja lagi, og það er kannski erfiðast og alvarlegast, er þessi mannauður. Fólki er ferðbúið, fólki er jafnvel að fara. Og þeir sem eru heima og við erum með væntingar og komið heim og axlaði þetta með okkur og komið nýja þekkingu og nýjan áhuga og nýja sýn á hlutina. Þeir koma ekki. Þannig að þessu þremur þá var þetta allt mjög alvarlegt en þetta með mannaflan, manneklunna er sýnu alvarlegast. Hvað þýðir það? Það þýðir það að það kemur gat í þessa þekkingu sem það alltaf þarf að vera. Við verðum að hafa nema, við verðum að hafa unglegna sem eru áhugasamir og læra nýja hluti, koma með nýja þekkingu út og kenna okkur hinum og segja svona gerum við þetta núna, það var ágætt eins og við gerum þetta, núna gerum við þetta svolítið öðruvísi. Við verðum að fá þessa nýja þekkingu, þetta er svo vatn fyrir þyrstan mann. Ef það kemur rof í þetta, þá er mjög erfitt að snúa því við. Ef það kemur rof í nokkur ár, menn kom ekki heim, menn hika með segja þetta er ekki alveg fyrir mig, hvað gerist þá til 5 ár þegar menn segja síðustu 5 ár eða síðustu 10 ár hafa eiginlega farið heim? Ætli að fara í það umhverfi? Vil ég vinna þannig að ég bjóði sjúklingum mínum upp á annarsflokks eða þriðarflokks meðferð? Já, það kom fyrir einu sinni að við vorum að flytja bráðveikan sjúkling sem var að koma bráðri hjartatræðingu upp á gjörgæslu, þannig að hægt var að sinna hann sem best þar. Og þurftum alltaf að nota lyftu til að fara milli hæða. Í fyrsta lagi þá eru lyfturnar mjög þröngar, þannig að það þarf ætið að velja hvaða tæki við tökum með grín og tökum að allar nauðsynlegasta með. Og erum eins fá og við komumst fyrir og boðlegt er og lyftan stoppaði milli hæða. Við vorum stoppið cirka 10-12 mínútur og sjúklingurinn var ekki stabíl þannig að hann fór í hjartsláttaróruglu sem þurfti að stuða úr. Þannig að ég og deildlæknir stóð við hliðin á mér og vorum næst rúminu þurftum að draga andan að okkur og meðan stuða var þannig að við fengjum ekki stuð líka því að rúmið náttúrulega leiðir. Og maður fann af áhyggjur að því að súrefni myndi klárast. Sjúklingurinn bauð ekki skaða af, þar að segja við komumst út úr lyfturinni á þannig að súrefni klárast og komumst upp. En því miður þá er þetta ekki eina tilfelli þar sem að lyfta festist með bráðveikan sjúkling. Ég hef lagt mig til því að skoða spítala víða á ferðin mínum, Norðurlöndum, Bretlandi, Hollandi og víðar, neinni ekki í fyrirlandi Júgoslavíu og í Litáen og víðar. Og þetta sér maður auðvitað ekki á þeim löndum sem við viljum bera okkur við, það er alveg fráleitt. Þetta sér maður kannski, til dæmis í Litáen eða löndum sem eru að reyna að brjótast út úr miklu erfiðari aðstæðum. Þannig að þetta er algjörlega fráleitt. Þetta er mjög alvarlegir hlutir sem er verið að lýsa varðandi lyftuna, því að til dæmis er nú gjörgjörslu og þar sem við erum að gera okkar hjartaaðgerðir, það er lyfta í húsi sem er orðið rúmlega 80 ára gamalt. Og það bara segir sig sjálft að það er ekki að reka spítala árið 2014 í svona gömlu húsi. Og þetta er sem sagt næstu því daglegt brauð ef við þurfum að flytja sjúkling niður í myndgreiningu af gjörgjörslu, veikasta fólkið. Þá þurfum við eins og Ingibjörg sagði hérna, við þurfum að velja hvaða tæki við ætlum að fara með og það geta bara einn eða tveir fara inn í lyftuna því hún er svo þröng. Og nú er það reyndar þannig að það er verið að byggja nýja lyftu, en þessi ákvörðum að tekið fyrir mörgum árum síðan. En þeir peningar sem áttu að fara í lyftuna þá, þeir voru notaði þess að þétta glugga í
í þessari byggingu sem lyftan á að koma vegna þess að starfsfólk var allt orðið eða margir að starfsfólkinu voru veikir út af því að það var kom mikla inn á spítalann og leka vandamálin á gjörgæslunni. Hvernig er rúmanýtingin á til dæmis hjartadeildinni? Já, rúmanýtingin er eiginlega þannig að hún er yfir 100% sem er eiginlega ótrúlegt. Og það er nú ekki þannig að það sofi tveir í sama rúmi, en það er samt þannig að þá þurfum við að leggja fólk á gang eða drífum fólk fram úr þann morgun sem það á að fara heim og erum bara strax 5 mínútum síðar búin að leggja annan sjúkling í sama rúm. Þetta er okkar veruleiki og það er í raun og veru þannig að það er engir toppar lengur í þessu. Svona er þetta bara alltaf, eiginlega allan ársins hring. Og þetta er eitthvað kannski sem að við horfum á daglega á einhverjum deildum spítalans. Það eru gangaeinlagnir sem að mínum mati eru bara algjörlega óásættanlegar á Íslandi í dag 2014. Og til dæmis það sem ég starfa erlendis í Svíþjóð, ég var nú þar í námi í 11 ár og þar voru dagsektir ef að sjúklingar voru lagður á gang og það var ekki bara sjúklingana vegna, heldur ekki síður starfsfólks. Er eitthvað tæki sem að vantar á spítalann sem myndu hjálpa ykkur við að jáenda skanna til dæmis. Þetta er tæki sem getur metið dreifingu krabbameins betur en þau tæki sem við höfum á Íslandi í dag. Við höfum aðgang að jáenda skanna í Kaupmannahöfn. En það skapar augljóslega óþægindi fyrir marga sjúklinga að fara erlendi. Sumir treysta sér ekki til þess, sumir og veikir til þess og svo framins svo getur það tafið. Hvað þýðir það fyrir sjúkling að það sé ekki svona skanni hér til þess? Ég til dæmis í lungnaskurlækningum að það talaði um að 10% skurðaðgerða vegna lungnakrabbameins væri hægt að komast hjá ef fólk fyrir í jáendaskönnun. Það sé að myndi fækka aðgerðum sem er augljóslega betra fyrir sjúklingin að þurfa ekki að undirganga svo óþarfa aðgerð. En það er líka náttúrulega ódýrara fyrir samfélagið og eru fleiri tæki sem vantar á spítalann sem gætu hjálpa til við meðferð sjúklinga sem eru til í löndunum sem við erum að bera okkur saman við? Svarið við því já, bara listin er svo langur að getum hérna alltaf tala upp. En það, allir kannast við þessa samlíkingu með tölvuna heima hjá þér eða síma þinn. Þú veist, fólk er að skipta síma á 2-3 ára fresti. Þannig að það er að komna nýju símar með nýri tækni. Af hverju erum við að keyra svona flókin tækjabúna upp undir 15 ár? Eru þó ekki sjúklingar að fá verri meðferð á Íslandi? Já, það er alveg augljóst að það er ekki að veita bestu meðferð með þessum tækjum sem að vera með í dag. Ég held að þú veist, maður verður bara að vera hreinskilinn líka. Hafið þið heyrt af sjúklingum sem að hafa leitað sér lækninga erlendis sem að fólk sem á peninga? Já, já, það er, við verðum alveg verið við það að á röntgendeildinni að fólk er að koma heim með rannsóknir annars staðar frá og hefur leitað sér lækninga á öðrum stöðum. Hvað segir það okkur kerfið? Ég held að við óttumst þetta gríðarlega, þetta tvöfalda kerfi sem gæti verið að myndast og það er eitthvað sem við Íslendingar getum ekki sagt okkur við, held ég. Við viljum hafa eitt kerfi fyrir alla og allir eigi að fá bestu mögulegu þjónustu, ekki bara þeir sem geta borgað fyrir það. Ég hef upplifað það kerfi í Bandaríkjunum að það fer eftir hvað tryggingar þú hefur, hvað þjónustu þú færð og það er eitthvað sem við getum ekki sagt okkur við. Hvað er langt í að þetta, eins og Gunnar Björn er að lýsa, hvað er langt í að þetta gerist? Í sjálfu sig gætu við að sagt þetta sem við komum upp í dag, að það er ákveðin líf sem við veitum ekki, sem væri hægt að fá annað staðar. Ef þú átt pening eða tryggingar, þá getur þú svo sem farið annað staðar að fengið sér líf. Þú getur farið ákveðna rannsóknir erlendi sem þú farið ekki á Íslandi, en þó og svo framvegis, þannig að þetta er svona að koma vísir að þessu. Það kom ítrekað fram í fjölmiðlum að stór hluti sjúklinga okkar eru aldraðir. Og það er gott. Það er eðlilegt. Það var fyrir séð og við vissum að það myndi gerast. Við viljum að bílan sé aldrei frekar heldur en allt unga fólki liggi hérna. Þannig að við vissum þetta. Og við erum að sinna þessu fólki vel. Og mér finnst að við eigum að hafa því í huga, ég vissum að Íslendingar hugsa þannig, að þetta fólk sem er aldrei einstaklingar í dag á Íslandi, þetta er fólki sem braust með þetta þjóðfélag úr fátækt til þess sem er í dag. Við sem hérna erum við svona næstu því, klúðruð því, kannski ekki alveg. En þetta er fólk sem er blóði, svita og tárum í ósins fylgstu merkingu, tók þetta þjóðfélag til þess sem það er í dag. Við eigum því skuldagjalda. Við greiðum hann ekki með því að meðhandla því af slíkru virðingarleysi sem kemur fram við þessar aðstæður. Ég held að við sem sitjum hér erum svona orðvart fólk sem að kjósum það ekki að starfsaka vegna að tjá okkur í fjölmiðlum.
En það er ákveðin ástæði fyrir því að við erum öll komin hingað. Ég held og hef oft haft á tilfinningunni núna síðastliðin ár þegar maður er að vinna að við höfum verið heppin. Að við höfum verið heppin að það hafi ekki farið ver, að sjúklingur hafi ekki hlotið skaða af til dæmis eins og maður er að benda á tölvusneið myndatækið bílað, við erum að flytja veikt fólk á milli og að það hafi ekki komið upp eitthvað alvarlegt tilfelli. Er allir sammála hér að það þurfi nýjan spítala? Já. Já. Það bara eitt brýnasta verkefnið á Landspítalanum. Það ekki bara það að það myndi bæta aðstöðu fyrir starfsmenn. Það er fyrst og fremst það myndi laga aðstöðu fyrir sjúklinga. Og þetta er ekki, eins og ég sagði áðan, huggulegra og betra sjúkraherbyggi. Þetta er einfaldlega örugara heldur það er í dag. Því að þetta er rosalega hættulegt umhverfi varandi sýkingar og annars slíkt fyrir sjúklingar sem liggja á Landspítalanum. Og við erum að glíma nánast upp okkur einasta dag svona sýkingar sem eru þess eðlis, ef sjúklingar fá þær, þá var þetta ólæknandi. Fyrir tæpum 20 ára, og þá gengur hringskonur fram fyrir skjöldu og það verður að byggja barnaspítala. Á þeim tíma voru stjórnmálamenn sem að tóku áskoruninni og hafa áræðinni, tóku þess ákvörðin, við byggjum barnaspítala. Og það var gert mjög tækja fyrir einhver spítali, nánast öll tækin eru í gefin og langflest af kvenfleiringsins. En við til dæmis saminu tvær barnadeildir sem var á Borgarspítalanum og hérna, á nokkurra vandræða. Við erum með miklu meiri umsvif heldur en þessar tvær barnadeildir höfðu á sínu tíma, miklu fleiri sjúklingar sem sækja til okkar, en árangurinn eftir sem var frábær, þökk sé þessari ákvörðun. Og núna þarf að taka þetta næsta skref. Það er heldur ekki tilviljun að öll löndin í kringum okkur, höfuðborginnar og allstaðar, er að byggja nýja og nýja spítala. Það er ekki gert bara þegar að langa til þess, þetta er gert af hagkvæmnisástæðum. Sjálfur lærði í Hollandi og bjóð þar töluvert tíma í áratug. 20 ár sem ég kom heim, báði spítlarnir, stórir háskólaspítlar sem ég var á, barnadeildirna þar, það er búið að rífa þær og henda þeim og byggja nýjar, af því það er hagkvæmara. Þannig að það sjá þetta flestir aðrir að það er hagkvæmni í því að aðstæða sé sæmandi. Við eigum mannöðum, við höfum sent lækna í sérfræðinám á bestu staði í heimi, bæði austanhás og vestan. Og mannöðurinn er til og það er meira en margir aðrir geta sagt. Það vantar bara að fá hann hingað til starfa þannig að hann nýtist í íslensku heilbrigðiskerfi. Nú koma stjórnmálamenn fram og tala um að skila hallalausum fjárlögum. Hvað þýðir það fyrir ykkur, svona í ykkar störfum? Og hvað hugsiði? Já, þá spyrir maður með hvaða tilkostnaði. Og jú, það er hægt að það er svo göfugt að ná núlli í rekstri, en hver er þá tilkostnaðurinn? Er það versnandi heilbrigðiskerfi? Er það jafnvel mannslíf eða í líf og limum, í heilbrigði fólks? Ég held að það sé ekki sá kostnaði sem við viljum bera til að ná fram hallalausum fjárlögum. Grotnandi framtíð og verra samfélag, það er kostnaðin, þá finnst mér markmið hallalaus fjárlög fáraleg. Það er ekkert mál að spara í heilbrigðiskerfinu. Það er að fækka aðgerðum og það er að senda fólk erlendis. En þetta er kostnaður sem kemur einhvers staðar aftur inn bakteríuminn. Og til dæmis það þegar við erum að tala um svona undirmannaðar stöður, að það vanti kannski helming af sérfræðilæknum í ákveðna deildir. Ég meina, myndi Icelandair til dæmis spara og setja einn flugmann í flugvél sem að flýgur með farþega til London eða Kaupmannahöfn? Það væri hægt, en það væri ekki margir sem að myndi kaupa sér farmiða með slíkri flugvél. Og kaupa varalut á eBay? Og kaupa varalut íbúð. Og þarna erum við dálítið í sömu aðstöðu á Landspítalanum að það er alltaf verið að spyrja okkur læknina, er komið að öryggismörkum? Og minns að landlæknir settu ofan yfir okkur fyrra að við varum að hræða sjúklinga og þetta var ekki rétt sem við varum að segja hérna læknarnir fyrra. En það er ekki til einhver svona öryggismörk svart og hvít, en það er alveg ljóst að þegar fólk er kert á svona miklum hraða í svona langan tíma, þá gefur eitthvað sig. Það er bara svo erfitt að mæla það þegar það gerist. Það snýst að setja heilbrigðiskerfið í fyrsta sætið og það er svo, eins og það er með allt annað, það er svo auðvelt að brjóta eitthvað niður á stuttum tíma en það tekur langan tíma að byggja þau upp. Nánast allir landsmenn þurfa að treysta á Landspítalann fyrir að það síðar, stundum og erfiðum stundum þegar gleðjast yfir einhverjum sigrum. Við viljum eiga öruggan Landspítalann, það er alveg sama hvort frá Bolungarvík og Vopnafjörði eða Höfn eða hvaðan sem við erum, þetta er okkar sameiginlega verkefni og mig undrar alltaf. Að það virðist þessu þetta sjónarmið, sem ég er sannfærður með sjónum okkar alla, við viljum eiga þetta saman, að þetta sjónarmið ná ekki alveg til stjórnmálamanna. Að þið skynji ekki þessa þörf og þessa þrá, fólks um allt land, við viljum standa saman að bjóða sjúklingum þá bestu þjónustu sem við getum. Ef að það er að forgangsa það, gott og vel, það er erfið, en þessu viljum við setja
þetta viljum við setja fremst.